Hili yekda khaleiya artist pawui aming hi R N Mungram hoiya, ana Thoyee village wui einana. Arui arui Manipur University wui Master of Fine Arts li ana final year sāda leiya. Ithum Tangkhul luiramlila hikathā master tamda khalei, Fine Arts li tamngailāk eina tamda khaleiya ithum athum kathālila ithum katomsa, kala ithum akha eina akha katomngarokta hikathāwui tekhamatei kala hikathāwui kankhana hila tam. 10+2 pailaga graduation tamkhuilaga khi tamsikhala, or khi line li zatsikhala da phap matāla, or confuse sāda lei atam hi ira. Hithāda arts stream li ningsangmei leiakha, hithāda art history li, art wui theory eina thāda tamsangngai. Matai mathuida ana hili kasāsang khangai pava, ithum kaphungnao kala ST wui ngachaili khipānakha history of fine arts kala theory of fine arts hi makhuingarok kajina. Ithum kaphungnaona practical li kala khayek hili kayākha mathāsālala history li, history hi makhuilākthuda university li ranu kala college khangateili ranu, ojā khangating atam tharan Tangkhulnao kala kaphungnao hi masamphanglākthuda khantharek eina, case eina, Meitei kala yurchak khangateina khuiyai, khuiyai kaji chiwui vangna chi. Chiwui vang eina ana aja thuira shokrāda khalei khanuithotbingli interest leileiakha history of fine arts, theory of fine arts hi tamlu da hi hāngsang. Hili khamathāthā yekkhaida khalei amabing hi ana khayekserna kala aruila khamathākhamei kachungkha yekphare, kachikathāna yekmi kasā khangai leileiakha ali personally contact sāpaira, awui contact number la azingli mihaida leiya. Nathumna yangngailāk eina kala katomngailāk eina katommi kahai chiwui vang ningshihaira. Chieina ngasoda video hili likes kala subscribe sāmilu kaji hi nathumli khangakao sāda lei. Hili khamathāthā yekkhaida khalei amabing hi ana khayekserna kala aruila khamathākhamei kachungkha yekphare, kachikathāna yekmi kasā khangai leileiakha ali personally contact sāpaira, awui